Kol'elk jun li winq taqlanb'il chaq xb'aan li Yos, aj Jwan xk'ab'a'. A'an kichalk cho'q aj yehol yaal chirix li saqenk re naq chixjunileb' te'paab'anq xb'aan. Moko a'an ta li saqenk, a'an b'an taqlanb'il chaq chi xyeeb'al ani tz'aqal li saqenk. A'an a'in li yaal kixch'olob' laj Jwan naq eb' laj Judiiy ke'xtaqla chaq toj Jerusalén aj tij ut aj Leví chi xpatz'b'al re: Anihat laa'at? Kixye tz'aqal chi kutankil ut ink'a' kixmuq: Maawa'in li Kriist. Ke'xpatz' wi' chik re: Anihat put laa'at? Ma laa'at laj Elías? Laj Jwan kixye: Maawa'in. Ma laa'at li propeet? Kixsumeheb' ut kixye: Ink'a'. Toja' naq ke'xye re: Anihat put laa'at chi jo'kanan? Re naq tqaye reheb' li xe'taqlank chaq qe k'aru taaye chawix. Kixye laj Jwan: Laa'in li xyaab' xkux naxjap chaq re sa' li chaqich'och': «Tiikob'resihomaq xb'e li Qaawa'», jo' kixye li propeet Isaías. Sa' xyanqeb' li ke'taqlaak chaq aran wankeb' ajwi' aj Pariseey ut ke'xpatz' re: K'a' put naq nakatkub'sink ha' wi maawa'at li Kriist chi moko laj Elías chi moko li propeet? Laj Jwan kixsumeheb' ut kixye: Laa'in ninkub'sink ha' yal rik'in ha', ab'an sa' eeyanq wank jun li ink'a' nekenaw ru, a' li yo chaq chi chalk chiwix, ut laa'in moko ink'ulub' ta xhitb'al xk'aamal li xxaab'. A'in kik'ulmank Betania, junpak'al li nima' Jordán, b'arwi' laj Jwan yo chi kub'sink ha' sa' Raatin li Qaawa'. Li San Juan kixye chaq junxil, Chetikob'res ruxb'een li Qaawa'. Li naraj naxye qe laa'o, yotz' qach'oolej ut jalb'a k'a'ut. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Li San Juan kixye resilal li kolb'a-ib' chiruheb' tenamit. Toj maji' xk'anjel li Jesus sa' ruuchich'och' arin sa' qayanq. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Jo'kan b'i' naq xk'ol li San Juan, naq kub'sihom ha' sa' li chaqich'och'. Ut yo chaq chixch'olob'ankil naq che'paab'anq chiru li Qaawa'. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Ubihat tinkechan laj Juan, jo' reetalil li yot'b'ach'oolej. Chi jo'kan li ani te'paab'anq, te'laj sachmanq kuymaq lix maakeb'. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tilanq sa' qach'ool. Ab'anan chalen jun chiwix, li q'axal nim xwankil ut chiwu.